Renuka Ingtipi aphan Longsang Mukrang Shivo lapen Pi Rasinja mate Durga Arnam a-ok ajakong kelong. Bokajan Subdivision angkang kedamtang 2017 aningkan ahut pen number 22 Sarupathar ahavar arlo Saruhajan Angjok Teron arong amekar Jonasing Teron achor Renuka Ingtipi aphan Longsang Mukrang mate Shiv lapen Pi Rasinja mate Durga Arnam a-ok inghusi apun achak kipi amek kechar mek rengjeng amek charhingsi Arnam ason angthek theklong. Lasi kedamtang 2017 aningkan ahut pen Longsang Mukrang lapen Pi Rasinja jakong kethe parpik Arnam kereng atum Renuka Ingtipi aphan borkan apun achak kipi kethan kepare kapinkhat ateng pensi Arnam apun achak kelong abangpi Renuka Ingtipi pini arni anta Longsang Mukrang lapen Pi Rasinja Arnam atum aphan ardom ardisi talon archobomlo pusi birta Arnam ajakong apun achak kelong abangpi Renuka Ingtipi pherangke athengno lamthe nangchethandun. Karbi kurpho aphan laso Arnam dak kevang pen Arnam ahem nangpatai aphansi ne CM Tuliram Ronghang aphan ning kangsam akardom chipilo, kardom. Ladak Arnam kevangcheng abang ke lapu henlo, bihek pen sitame neli kai sitame Arnam aphan theklongver, mang along me kejang le kaita Arnam aphan theklongver. So theklongver, theklongver pensi non la-an chemanlo, mang mon alongsi kaita Arnam alongsi dodun. Lapen Arnam alongsi kaita juidun sitame nelipo nelipai aphan chethanthe. Sebindon nechor kelong along anang kele abang anmang ke Arnam vanglo. Lasi rat aphan chethanlo, dak ke rat aphan Arnam ahem nang ardom nangji pusi nangthanlo, non pen ardom pen dak kethe keding kecheman atum ta do-olo. Lasi jakong kelong abang ke lason henlo jo. Bang keso kechelang ta dak keme do-olo, kethe keding lapen saguri kelong ta do-olo. Sitame laso Arnam ahem nangkepatang thek abangsi ne rat aphan itum kachinghon nei Tuliram sir aphansi choningrilo, nangkepatang thek aphan puthot ladak Arnam ahem nangkomri aphansi neli chohang-iklo. Lapen non MLA sir Momin ta me nangchechaklo, nangpatangpo, nang-otdunpo pusi nangchechaklo, la nangrappo pusi chechaklo, lasi ning chingsampiklo. Lapen sir dolang, chairman sir ta me asonsi nangrappo thek an ke pusi nangchechaklo. Lasi kethe keding do-an aphan sitame dak Angjok Teron arong along dak Ipai Rasinja kevang pen Longsang Mukrang ta amethang akumlin si nangcheklanglo, akumlin kemo pen theklonglo nanglitum laso akumlin. Karbi kelong pu ke lason akumlin amethang nangkechon pu ke avepin lang pu, lasi kumlin ta amethang si dak ke nangke-ulai-iklo. Lasi Karbi kurpho do-an sitame ne nangcherapdun aphansi choningrilo, kadokave aphan do-an sitame, keso sitame kachelang ahem ta ave, laso kachelang ahem sitame rat atum nangkachetudunji lapen kethe keding nangchetu aphansi choningrilo. Nelitum kedo hem si lapusi kadokave ta do-ik rakbomlo, kecho kedo puno sitame. Lasi Arnam ahem lapen keso ahem nangkerap aphansi kethe keding do-an aphan ta choningrilo, kardom. Pen nangli men chethan-ikji ma? Neli men abang ke Renuka Ingtipi pu. Nelipai amen abang ke Kareng Kilingpi. Nelipo amen abang ke Longsar Ingti. Pen la nanglitum non dobom adim amen kopi ne? Ladak ke Sorhajan Angjok Teron arong. Angjok Teron arong. La. Non la nangli Arnam palonbom, labang ke kopi Arnam nangli ardom-ikbom ne? Neli kardom abang ke bang akhei pen ke Shiv Parvati pu. Sitame kene Pi Rasinja pusi chipu lapen Longsang Mukrang, lapen Sarthipo pusi chipu Sri Ganesh aphan ke, labang kethom Arnam si dak ke neli palon-ikbom ta Arnam pharo ta vang-et. Nangli non lasi langbom ke di? Om si ta lang-ikbom sir. Lasi labangso si kelang abang ke nanglitum ini ke aron lason nangtum keplak pini son do ma? Ladak abang ke Sot Dhorom pusi pu he, Bhaktitom Trust anat. Sitame ladak ipai abang ke Sot Dhorom det kali dak ke. Karbi kurpho aphansi than theli kepathirji Deopani ason pusi kepu sir lapen neli plak-ik-e. Aron isivet nai ta pupe, lasi dak isi a-committee do nai pusi nai pu. Dak ke ajat adhorom sitame nangchijokdun-et me pusi kepu. Abarim ta plakple, Christian ta plakple, lapen aron kimi ta plakple. Lapen ahokpet nangli non dobom ke kopi adhorom-ik ne? Sot Dhorom pu sir. Sot Dhorom. Hemphu Sot Dhorom. Lasi badu tame jongsi komatne kesung keboi keso ke-un-e, lamki lamphong, mintor minsit lapuson akesung do pulote nanghumri mate badu aphan ta plakple lapen khei dhorom chilirli. Lasi keso ke-un-e nangkachelang atum aphan kepasang pakok pakakji adim aklong aphan kedo kethakji adim aphan nangrapvek tha pusi Longmukrang lapen Pi Rasinja Arnam a-ok apun achak kelong abangpi Renuka Engtipi ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan arsikjit kachiningri alamthe Balipathar pen Jatna Sing Bey, News Fast Karbi Anglong asahem along birta nangpale.